26 Íslendingar hafa nú greinst með COVID-19 veiruna. Allir höfðu þeir verið á Norður Ítalíu eða í Austurríki. 380 manns eru í heimasóttkví. Allir skólar á Ítalíu verða lokaðir næsta hálfa mánuðin til að reyna að hefta útbreiðslu veirunar. Viðbrögð við faraldrinum taka á sig ýmsar myndir. Joe Biden, fyrrverandi varaforseti Bandaríkjanna, fagnaði góðu gengi í fjölda ríkja í forvali demókrata fyrir forsetakosningarnar í Bandaríkjunum. Michael Bloomberg hefur dregið framboð sitt til baka. Formaður Öryrkjabandalagsins segir 40% þeirra sem greinast með örorku vera konur á miðjum aldri sem eru útslitnar eftir að hafa unnið lengi á lágum launum. Viðtaki örorkulífeyrir sem sé enn lægri. Nokkrir hnúfubakar í Eyjafirði sýndu ferðalöngum heldur óvenjulega aðferð við fæðuöflunum síðustu helgi. Sjávarlíffræðingu segir þessa tækni aldrei hafa sést við Ísland og sé jafnvel óþekkt á heimsvísu. Gott kvöld. Við vekjum athygli á því að þessi fréttatími er táknmálstúlkaður á rúv.is. 10 manns voru greindir með koronaveiru smit í dag. Þau eru orðin 26. Smit hér á landi eru mörg miðað við höfðatölu og í alþjóðlegum samanburði. Þórdís Arnljótsdóttir er í samhæfingarmiðstöð almannavarna við Skógarhlíð í Reykjavík. Þórdís. Já, það sem kemur kannski fyrst upp í hugann með þetta, þá er það þessi fjöldi smitara hér með við það sem gerist í fjölmennari löndum, þar sem að færri smit eru greint. Hver er ástæðan fyrir þessu, Víðir? Já, við teljum þessi fyrst og reynst bara við um tækifæri til þess að ná til svo margra. Það er einfaldara fyrir okkur að ná til fólksheldurinn í stærri löndum, þannig að við erum að ganga harðar fram í þessari sýnatöku heldur en flest öll önnur lönd gera. Eitt þeirra sem ég talaði í gær sem er smitaður, hann sagðist ekki vera mikið veikur. Er það svo með hinna? Flestir eru þannig. Þetta stemmir líka alveg við það sem að við höfum verið að segja og það sem rannsóknir hafa sýnt. 80% af þeim sem fá þessa veiru, þeir veikjast ekki mjög illa og fólk á góðum aldri og sem er heilsuraust, sem að þetta fólk vantarlega er allt saman á sameiginlegt, þetta er fólk sem er að koma að skíðum, að það veikjast ekki mjög illa. Hvaðan, er þið búin að einangra þetta við einhver þorp? Þetta eru tveim stöðum, þetta er annars vegar Norður Ítalíu og síðan erum við komið með 8 tilfelli í Ísli í Austurríki sem að við höfum allar áhyggjur af að vera með alveg hópsýkingu á sama stað. Þannig að þetta kemur úr tveimur hópum, þetta er ekki ein alveg skýr tenging á milli, þannig að við erum aðeins að skoða þetta. Og er það að hafa samband við fólk líka sem var í Ísl? Já, við höfum sem sagt verið að reyna að tala við alla sem að tengja þessum tveimur hópum og búna því og það fólk er allt saman í sóttkví. En við erum líka að kanna hvort það séu fleiri Íslendingar þarna núna eða hvort það verið einhverjir á svæðinu sem við vitum ekki um. Þessi smituðu núna, það eru tveir út á landi, alveg skilst núna, hafa bæst á við, en eru þið að taka fleiri sýni? Já, bæðir við að taka tölvöld mikið að sýnum sem frá fólki sem hringir inn og stemmir við þetta að vera í þessum skíðaferðum að vera á þessu svæði. En svo erum við líka að taka til skoðuna sýni sem er verið að taka af öðrum orsökum til þess að kanna það hvort þarna úti sé einhverju sem eru með þessa veiru en ekki verið hluti af þessu sem við erum að skoða sérstaklega. Þannig að með því að taka sýni bara hér og þar í samfélaginu núna að þá erum við að leita eftir í hvort þetta smit sé einhvers staðar sem við höfum ekki vitað um. Þegar maður fer út borg og bý þá sér maður alls konar spritbrúsa og klúta og slíkt. Heldur að fólk sé almennt að fara eftir fyrirmælum og fyrirtæki? Já, langflestir er að gera það og þetta er orðið mjög bara orðið hluti okkar daglega líf í dag er það að við erum að passa vel upp á þessu hluti, við erum að spritta okkur hendunar og hérna, þrýfa vel í kringum okkur. Ég, það sé bara að vera svona miklu meiri rútina heldur en var. Nú hefur maður líka auðlýst að það vera að sleppa ársátíðum, einhvers samkomum og aðalfundum. Þeir eru ekkit að banna samkomur, er það? Nei, það er ekkit samkomum banna í gildi og þetta er þá bara ákvarðan sem að þessi aðilar að taka bara upp á sitt einstæmi og við gerum svo mikið athugasemdir við það, en það er ekkit að þessu sem er vegna einhverja ráleggingar frá okkur eða slíkt. Takaði fyrir þetta við þér. Færeyjar og Pólland bættust í dag í hóp þeirra ríkja þar sem smit hefur greimst og á Ítalíu þar á að loka skólum í hálfa mánuð. Viðbrögð við útbreiðslu COVID-19 verunar taka á sig ýmsar myndir.
Starfsmenn neðanjarðarlestakerfis New York borgar hafa varið síðustu dögum í að sótthreinsa fjölfarnar lestastöðvarnar hátt og lágt. Það verður nú gert á 3 sólarhringa fresti. Allan heim veiran málanna, en dregur úr fjölda smita í Kína og meðan ný smit greinast í fleiri löndum, til að mynda í Póllandi í dag. Þá greindist einnig fyrsta tilfelli veirunar í Færeyjum í dag. Og líkt og hér á landi víða gripi til ýmissa varúðarráðstafana. Lucia Azzolina, menntamálaráðherra Ítalíu, tilkynnti fyrir hönd ríkisstjórnarinnar í dag að öllum skólum í landinu yrði lokað frá með morgundeginum í hálfan mánuð til að reyna að hefta útbreiðslu veirunar. Í Frakklandi hefur einum 120 skólum verið lokað tímabundið. Þar stunda nemendur fjarnám með aðstoð tölvutækninar. Í Danmörku hefur allt heilbrigðisstarfsfólk sem ferðast hefur til áhættusvæða verið sett í sóttkví. Sænska tryggingastofnunin tilkynnti í dag að þau sem þurfa að vera í sóttkví í landinu eigi rétt á bótum. Þá hefur útbreiðsla veirunar breytt neysluminstri margra. Sala á einangrunar tjöldum og hylkjum hefur til að mynda aukist til muna í Bretlandi. Ítalska lögreglan gerði svo upptækan í dag lager af andlitsgrímum og öðrum varnarbúnaði sem reynt hafði verið að selja á afar uppsprengdu verði á netinu. Forstjóri heilsugæslunar telur yfirvofandi verkföll BSRB hættuleg ofan í COVID-19 faraldur. Komi til þeirra í biðlistar á Landspítala eftir að lengjast og starfsemi fyrirtækja og stofnana allt land skerðast. Hluti félagsmanna BSRB fer í verkfall 2 í senn, vikulega og síðan ótímabundið miðjan apríl ef ekki næsta semja. Hluti fer strax í ótímabundið verkfall 9. mars. Reykjavíkurborg og heilbrigðisstofnanir munu sækja víðtækar undanþágu heimildir, sérstaklega í ljósi COVID-19 faraldursins. Heilbrigðisyfirvöld kalla eftir því að samkomulag náist áður en verkföllin skella á. Við erum fyrst og fremst að forðast útbreiðslu sjúkdómsins einmitt núna. Verkföllin hafa áhrif á það því það er fólk sem er mikilvægt. Það reynir á alla í okkar starfsmanna keðju, þannig að allir eru mikilvægir og keðjan þarf að vera órofin, þannig að við teljum mjög mikilvægt að samningsaðilar setjist á borðum og náið samkomulagi núna. Væru verkföll núna beinlínis hættuleg? Ég tel það að vera, já. Þrátt fyrir undanþágur verður mikil truflun á starfsemi Landspítala. Biðlistar eigi eftir að lengjast. Ein af hverjum 4 skurðstofum verður í virkni næst komandi mánudag. Er svona sviðsmynd sem við horfum fram á. Þetta er núna í gangi heimsfaraldur vegna COVID-verunar og við eiginlega sjáum ekki alveg fram úr hvernig þetta verður ef að þetta tvennt verður langvarandi á sama tíma. Fundað verður stíft í kjaradeilunni en verkfallsaðgerðir undirbúnar samhliða. Komið til þeirra ljóst að áhrifin verða víðtæk. Afgreiðsla hjá tollinum verður lokuð og einnig hjá skattinum. Fólk á þó ekki að lenda í vandræðum með að skila skattframtali rafrænt. Skatturinn ætlar að halda út í símsvörun en ekki tollurinn. Vínbúðin þarf að loka 2 í viku. Sýslumaður mun ekki afgreiða beiðnir vegabréf, þinglýsingu og ökuskírteini. Ef verkfall BSRB bætist ofan á verkfall Eflingar, ná þessi 2 verkfall til 65% starfsfólks Reykjavíkurborgar. Það þýðir að fleiri leikskólar loka alveg. Áhrif verkfalla á grunnskóla verða mikil, þar sem ekki verður þrifið, gert ráð fyrir að skólar loki alla jafna eftir 4 til 5 daga. Ekkert félagsstarf verður í boði fyrir aldraða og félagsmiðstöðum lokað. Skammtímavistun fyrir fötluð börn mun loka. Ekki verður hægt að veita stuðningsþjónustu fyrir börn né fullorðna með fötlun. Sundlaugar, skíðasvæði, fjölskyldu og húsdýragarðurinn, Ylströnd og Hitt húsið verður lokað ásamt listasöfnum. Vetrarþjónusta verður afar takmörkuð og bílastæðasjóður lokar. Jóhanna Vigdís, Kastljós kvöldsins. Já, það tengist einmitt þessum fréttum sem þú ert búin að vera með hér síðan fréttíminn hófst. Hingað kom að Drífa Snædal, forseti Alþýðusambands Íslands og Eyjólfur Árni Rafnsson, formaður stjórnar Samtaka atvinnulífsins. Við ætlum einmitt að fara yfir það með fólk sem sent í sóttkví og einangrun. Já, hvaðan eiga launagreiðslurnar að koma, hver á að borga brúsan og svo ætlum við líka að fara yfir Kveiksþáttinn sem var í gærkvöldi fátækt á Íslandi. Já, takk fyrir það. 4 jarðskjálftar stærri en 3 hafa orðið á Reykjanesskaga nú síðdegis. Einar Bessi Gestsson, náttúruvár sérfræðingur á Veðurstofunni, segir að nokkrar tilkynningar hafi borist frá fólki að það hafi fundið fyrir skjálftum. Fyrsti skjálftin varð klukkan 4:30 og stærsti skjálftin var 3,4 að stærð. Skjálftarnir urðu í 10 km fjarlægð frá Grindavík og ekki á þeim stað þar sem land hefur risið síðustu vikur. Formaður Öryrkjabandalagsins segir umfjöllun Kveiks fátækt á Íslandi gefa raunsanna mynd af ástandinu. Með lágum launum sé í raun verið að framleiða öryrkja.
Rætt var við fjölda fólks í Kveik í gær sem býr við mikla fátækt, fólk sem er utangarðs en einnig fólk í fullri vinnu sem á heimili. Þar kom fram að 18 til 35.000 manns búa við fátækt á Íslandi eða 5 til 10% þjóðarinnar. Formaður Öryrkjabandalagsins segir þetta gefa raunsanna mynd. Já, þetta var raunsanna mynd og nöturlegur veruleiki margra. Þuríður segir að kalla hefur eftir aðgerðum stjórnvalda. Heimsmark við Sameinuðu þjóðanna er að útrýma fátækt fyrir árið 2030 en Þuríður segir það of langan tíma. Þau ætla reyndar bara að hafa talað að útrýma helminginum. Það þýðir það hérna er það 5.000 börn í fátækt 2030 og þá ég veit ekki hvað 15.000 fullorðnir. Sem fyrir segir var í Kveik rætt við fólk í fullri vinnu sem þrátt fyrir það þurfti að velta hverri krónu fyrir sér. Þuríður segir ástandið mannskemmandi. Eins og skýrsla sem Kolbeinn Stefánsson félagsfræðingur vann fyrir bandalagið sýni fram á. 40% þeirra sem koma nýir inn á örorku á hverju ári eru konur og yfir 50. Og þetta er svona harmonar við það sem að okkur, við vorum að sjá hérna, að hingað er að koma inn konur á þessum aldri sem að hafa verið á mjög lágum launum og eru komin inn á ennþá lærri laun þegar eru komið af örorkulífeyrir. Vegna þess að hann er í dag 100.000 krónum lægri enn lægstu laun. Hún segir örorkulífeyri 30.000 krónum lægri enn atvinnuleysisbætur, en fram til ársins 2007 hafi örorkulífeyrir og lágmarkslaun verið svipuð, lífeyririnn þó ögn hærri. Hún segir að svo virði sem skýringin sé að ríkið sé að spara. Það lítur þann út og ég held að það sé bara raunin að ríkið sé að spara sér peninga á kostnað fátækasta fólksins í landinu sem að á svona erfiðast uppdráttar með að verja sig. Rætt var umfjöllun Kviks fátækt á Alþingi í dag. Þeir þingmenn sem tóku til máls sögðu að fátækt eigi ekki að líðast í íslensku samfélagi. Og þó staðan komið því miður, ekki endilega á óvart, þá var erfitt og sorglegt að upplifa veruleika fólks í okkar litla samfélagi sem býr við fátækt í langan tíma og stefnir upp við fátækt, er jafnvel þess vegna utangars í íslensku samfélagi, mætir fordómum og þarf að beita allir sinni kennsku til að ná endum saman. Það er einfallega ömurleg tilhugsun, óásættanleg staðreynd, að það fá ekki öll börn tækifæri til að dafna á Íslandi. 10-12 ár styttist meðalævi hjá þeim fátæku miðað við þá ríku. Þetta eru fáránlegt og okkur til háborna skammar. Fátæki geta ekki byrja lengur en samt bíða þeir enn eftir réttlætinu. Bíða og bíða og verða að neyta sér holtfæði, heilbrigðisþjónustu, lyf og að búa við mannsæmandi húsakost. En sama hvernig gefur í upphafi, sama hvaða áföll dynja yfir, það á hið félagslega net okkur að grípa fólk, hjálpa því að komast á fætur og sjá til þess að það geti lifað með reisn. Að búa við hjólísi í köldu landum vetur uppfyllir þetta ekki þau skilyrði. Joe Biden tryggði sér sigur í nýju ríkjum í forvali demokrataflokksins fyrir forsetakosningarnar í Bandaríkjunum í haust. Frambjóðundum fækkaði enn í dag þegar Michael Bloomberg dró framboð sitt til baka. Fyrir gærdaginn hafði Joe Biden ekki tryggt sér sigur í einu einasta ríki Bandaríkjana í forvali fyrir forsetakosningarnar í nóvember. Var ekki einu sinni nálætti á sumum stöðum. Hann sagðist í hæfilega vongóður í aðdraganda ofur þriðju dagsins í gær þegar hann ávarpaði stuðningsfólk sitt í Ísbúð. Look, you know me. I'm superstitious on election day. I never predict I'm going to win anywhere. En Biden fekk ekki bara ís í boxi, heldur meiri hluta kjörmanna í að minnsta kosti 9 af þeim 14 ríkjum sem kosið var í. Biden tryggði sér meiri hluta kjörmanna í ríkjum á borði Texas, Alabama og Tennessee, auk Norður Carolina og Virginia. Bernie Sanders hafði hins vegar betur í sinni heima byggð Vermont og einni í Utah og Colorado. Super Tuesday for nothing. Elizabeth Warren var í þriðja sæti og eftir þeim félögum í heimaríki sínu Massachusetts. Þar vann Biden sigur þrátt fyrir að hafa hvorki heimsótt ríkið né auglýst hann neitt sérstaklega. Fyrrverandi borgarstjóri New York, Michael Bloomberg, tók í fyrsta sinn þátt í forvali í gær sem reyndist líka það síðasta. Eftir að hafa varið meira en 500 milljarða bandaríkjadala úr eigin sjóðum í kosningabaráttuna, tilkynnti hann síðdegis að hann væri hættur við framboðið. Og hver er þá staðan núna? Forvalið snýst að ná í kjörmenn sem eru 3.979 talsins. Á ofur þriðju deginum gátu frambjóðendur tryggt sér fylgi fleiri en 1.300 af þeim 1.991 kjörmanni sem þarf til að tryggja sér útnefningu demokrataflokksins. Eins og sakir standa núna er Joe Biden með 500 kjörmenn og Bernie Sanders 435.
Elizabeth Warren er með 53. Þá eru ótaldir þeir 415 kjörmenn sem tilheyra Kaliforníuríki en nýjustu tölur benda til sigurs Sanders þar. Þann 10. mars verður svo kosið í 6 ríkjum til viðbótar og 352 kjörmenn. Silja Bára, það voru allir búin að dæma Joe Biden og leik. Hver er ástæðan fyrir upprisunni? Já, útkoman í Suður Karolínu á laugardaginn fyrst og fremst og mikill stuðningur svartra kjósenda. Ítti honum þarna aldeilis vel fram úr hérna, öðrum keppinautum þar og síðan auðvitað bregðast svona ráðamenn og áhrifafólk í demokrataflokknum við þessum svona, það var svolítið eins og hann þyrfti að sanna sig og þá var fólk tilbúið til þess að setja svona, setja sinn stuðning á bakvið hann og má búast við að það hafi verið svolítið ítt á aðra frambjóðundur þá að víkja en það er fyrst og fremst svartir kjósendur í Suður Karolínu eins og hann var sjálfur búin að segja að þar ætti hann sitt sterka fylgi. Þetta er fólk sem að lítur upp til Obama og telur Biden vera framlengingu af honum og af Obama árunum, vill fá þau ár aftur eða allavega að halda áfram það sem frá var horfið og verja því það sem að ávannst. Nú, stuðningsmenn og Bernie Sanders þeir segja sko að þeir sem hafa dregið sig til baka og listi yfir stuðningi við varaforsetana fyrirverandi þetta sé í rauninni bara sko flokkseigenda kerfið sem að sé að koma í veg fyrir að Bernie Sanders verður frambjóðandi. Já, og kannski skiljanlega. Þetta er, það voru svona tvær brautir þarna í framboði. Það er Warren og Sanders sem eru vinstra megin í flokknum og síðan næstu því allir hinir frambjóðundunir og þau sem að hafa hætt núna, Bloomberg meðtöldum í dag, að þau voru miklu nær Biden. Hvort að það var ítt á þau hreinlega eða þeim bara varð ljóst að þau svona áttu ekki raunhæfa möguleika lengur að þá það voru kjósendur í Suður Karolínu sem að sýndu þá flokkseigenda félaginu að þetta væri raunhæfa möguleiki og Biden má eiga það að sko hann kom þarna mjög óvart og virkjaði kjósendur og kjósendahópa sem að hafa ekki verið að mæta og kjörstað og hafa ekki verið að styðja demokrata. Og þetta er það sem Sanders var sjálfur að lofa að hann myndi gera. Já, östu tilókin. Það virðist vera sem að baráttan standi milli Sanders og Biden. Elizabeth Warren er þarna ennþá á hún einhverja möguleika? Nei, ég segi persónulega því miður að því mér finnst hún ótrúlega hæfur og frambærilegur frambjóðandi. En það er alveg ljóst að eftir að vera í þriðja sæti í sínu heimaríki, þá á hún ekki möguleika og það er svona mögulegt að hún reyna að halda áfram núna eina viku viðbót svona til að reyna að sanna kannski eitthvað sko og það er líka sagt að hún er með mjög stórt starfslið og henn er mjög sárt að láta það fara. Og mun væntanlega þá örstu til lokin lýsa yfir stuðningi við Bernie Sanders eða hvað? Það er aðeins svona leikur vafi á því hvort að hún geri það vegna þess að hún líka, hún eru þetta tengdari flokknum heldur en hann er. En það er ekki alveg víst. Nei, ok, takk fyrir það, komin að Silja Bára og við ætlum að snúa okkur innlendum málefnum á ný. Orkustofnun hefur kynnt 12 nýjar virkjana hugmyndir fyrir fjórða áfanga rammaáætlunar. Umhverfisráðherra mælir fyrir þingsályktunartillögu um þriðja áfanga áætlunarinnar á Alþingi á næstu vikum. Guðmundur Ingi Guðbrandsson, umhverfis- og auðlindaráðherra, ætlaði að mæla fyrir þingsályktun og tillögu um þriðja áfanga rammaáætlunar um virkjanakosti í lok síðasta mánaðar, en það gekk ekki eftir. Nú gert ráð fyrir að ráðherra mæli fyrir málinu á Alþingi í mars. Tvisvar sinnum hefur verið mælt fyrir þriðja áfanga rammaáætlunar. Lokaskýrsla hann var tilbúin í ágúst 2016, en ekki hefur tekist að afgreiða tillöguna vegna stjórnarslita og alþingiskosninga. Þrátt fyrir að þriðji áfangi rammaáætlunar sé ekki afgreiddur frá Alþingi er þegar farið að undirbúa fjórða áfanga. Orkustofnun hefur sendt verkefnastjórn fjórða áfangans 12 hugmyndir að nýjum virkjunarkostum og vonir á fleiri hugmyndum í apríl eftir að ítarlegri gögnum tillögurnar berast frá þeim sem vilja virkja. Tillögurnar eru nýjar í þeim skilningi að þær voru ekki til meðferðar í þriðja áfanganum. Af þessum 12 hugmyndum sem þegar hafa borist eiga 6 að beisla vindorku og geta framleitt samtals 572 megavött af rafmagni. Sú stærsta að nota steini við Hófaskarðsveg sem liggur frá Kópaskýri austur í Þistilfjörð á að geta framleitt 190 megavött. Aðeins ein hugmyndur jarðvarmavirkjun í Bolöldu með 100 megavatta framleiðslu getu.
Tvær hugmyndir um nýjar vatnsaflsvirkjanir eru kynntar til leiks, Skúfnavatnavirkjun og Hamarsvirkjun. Þá hefur Landsvirkjun hugmyndir um að stækka þrjár vatnsaflsvirkjanir og auka framleiðslugetuna samtals 210 megavött. Fólk í hvalaskoðun í Eyjafirði varð vitni að óvenjulegri hegðun hvala helgina. Sjávarlíkfræðingur segir ekkert þessu líkt hafa sést hér við land áður. Hvalaskoðunabátur Eldingar á Akureyri fór í skoðunarferð á laugardaginn. Ferðin byrjaði ósköp venjulega en rétt fyrir utan Grenivík sáu þau nokkra hnúfubaka sem huguðu sér töluvert öðruvísi við fæðuöflun en þekkist hér slóðir. One of them would go down and it would just blow a stream of bubbles up and then they would just come around and then come up in like a circular motion, all in a circle, either two or three of them together. So they were probably like pushing the fish up from below and then when they got to the surface, the fish like were freaking out and that's when the whales could come in and like engulf them. This was very bizarre because they were what we call lateral lunge feeding, so feeding on the side. Hún segir mjög sjaldgæft að sjá hnúfubaka vinna saman að veiðum. Það þekkist þó erlendis en þá gera þeir mikið á loftbólum, eins konar loftbólunet sem fangar fiskinn. This behavior is similar to that in a way, but it's never been recorded in Iceland before, this particular type, and I've done a lot of research over the last few days and haven't found anything like this before. Þau horfðu á hvalina endurtaka leikinn í klukkustund og veiðarnar virtust virka nokkuð vel. Þess segir ekki gott að segja hvaðan tækning komi. Hvalir læri hver af öðrum svo þetta sé jafnvel sambland nokkurra veiðiaðferða. Þá gætu hvalir verið að svara minna fæðuúrvali með breyttum veiðiaðferðum. Nákvæm skrá haldin yfir alla hvali sem hafa sést hér við land síðustu ár og segir þessa ekki hafa sést hér áður. Way they may be a different population that have come here and you never know, maybe they'll teach our whales to feed in this way. Veður. Á morgun verður allt hvöss norðlæg átt og snjókoma á norðvestan verður landinu en hægari vindur og bjartviðri víðast hvar annars staðar. Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur, hún spáir í veðrið og næstu daga að loknum íþróttum og það Kristján Arnarsdóttir sem að flytur okkur íþróttafréttir kvöldsins. Fyrri undan úrslitaleikur bikarkeppni kvenna í handbolta stendur nú yfir en þar eigast við Haukar og Káa Þór í Laugardalshöllinni. Íslenska kvennalandsliðið í fótbolta vann Norður-Írland með einu marki gegn engu á æfingamóti á Spáni í dag. Og leikdagar Íslands í þjóðadeildinni í fótbolta eru komnir á hreint. Englendingar heimsækja Laugardalsvöll 5. september. Helstu atriði fréttana hjá okkur í kvöld. 26 Íslendingar hafa nú greinst með COVID-19 veruna. Allir höfðu verið á Norður-Ítalíu eða í Austurríki. 380 manns eru í heimasóttkví. Allir skólar á Ítalíu verða lokaði næsta hálfa mánuðin til að reyna að hefta útbreiðslu veirunar. Viðbrögð við faraldrinum taka á sig ýmsar myndir. Joe Biden, fyrirverandi varaforseti Bandaríkjanna, fagnaði góðu gengi í fjölda ríkja í forvali demókrata fyrir forsetakosningarnar í Bandaríkjunum í haust. Michael Bloomberg hefur dregið framboð sitt til baka. Formaður Öryrkjabandalagsins segir 40% þeirra sem greinast með örorku vera konur á miðjum aldri sem eru orðnar útslitnar eftir að hafa unnið lengi á lágum launum. Við taki örorkulífeyrir sem sé enn lægri. Þessari frétta útsendingu að ljúka. Við verðum næst á ferðinni í ljósvakanum klukkan 10 í kvöld en vefurinn rú.is er uppfærður allan sólarhringinn. Verði sæl.